Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pampangan kumpulan dari ilung, ratik plastik, hingga sisa-sisa bekas ranting pohon menumpuk di bawah jumbatan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, sehingga mengganggu aktivitas warga nang rumahnya berada di bantaran sungai. Bahkan, tumpukan ratik nang terus bertambah saban hari ini hingga masuk ke bawah rumah warga nang berada di pinggiran sungai. Pampangan kumpulan dari ilung, ratik plastik, hingga sisa-sisa bekas ranting pohon menumpuk di bawah jumbatan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah. Akibatnya, alur transportasi sungai tertutup oleh tumpukan ratik tersebut, serta mengganggu aktivitas warga nang rumahnya berada di bantaran sungai. Husnul, warga Pasar Lama, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Rabu 1 Februari 2023, menyatakan, tumpukan pampangan di bawah jumbatan Pasar Lama ini sudah menjadi pemandangan rutin saban tahun. Sudah mulai terlihat sejak 3 hari lalu. Bahkan tumpukan ratik nang terus bertambah saban hari ini hingga masuk ke bawah rumah warga nang berada di pinggiran sungai. Husnul mengaku heran, seakan kadada perhatian dari instansi terkait untuk membersihkan pampangan ini. Padahal jumbatan Pasar Lama saban harinya dilalui oleh banyak urang. Kada menutup kemungkinan ada pejabat daerah nang melintas wan melihat tumpukan ratik nang sangat luas ini. Terjadi di Pasar Lama nih, Bu? 2-3 hari. Sudah 2 hari, 3 hari, Bu, lah. Iya, iya. Sebelumnya pampangan ini gimana, Bu? Banyak kah atau langsung? Ada jua, tapi sudah jadi situ aja. Di sini masih kawa dilewati. Nggak sampai sepenuh ini ya? Iya. Oh, berarti yang penuh ini sudah 2-3 hari ya? Iya. Karena ini baru ini kah bagian dinas membersihkan atau? Ada pernah lihat dulu, tapi baru ini lihat. Heeh. Tapi kalau yang kapal itu bisa jua pang, tapi kada sampai yang sebanyak ini. Nah, bukan adanya pampangan ini kan sebagai warga terganggu kah atau gimana, Bu? Dan kelihatannya aja sudah kada anu, ya Allah. Kada nyaman dilihat tuh lah. Sering nggak, Bu, terjadi di sini, Bu? Pun? Sering nggak terjadi di sini, Bu? Kalau banyu pasang, kalau banyu pasang. Sementara itu, Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadiah menyatakan, bersama dengan tim Balai Sungai Kalimantan menurunkan puluhan relawan kebersihan wan pasukan turbo untuk mengurangi tumpukan ratik nang menutupi badan Sungai Martapura ini. Tumpukan ratik nang diurai nantinya, ujar Suri Sudarmadiah, akan diangkut kemudian dibuang ke TPA. Untuk mengantisipasi agar kada terjadi kembali tumpukan ratik di bawah jumbatan, maka akan dipersiapkan alat khusus untuk menjaring setiap adanya ratik nang melintas di Sungai Martapura. Alat tersebut nantinya akan ditempatkan di Sungai Gampa. Pada saat ini memang yang untuk di Jembatan Pasar Lama, kami dari pasukan Turbo turun lima grup ya, lima grup semua di sini. Jadi yang kami juga dibantu, didukung oleh tim dari Balai Wilayah Sungai Kalimantan juga untuk bisa paling tidak kita melewatkan ilung ini karena supaya tertangkap nanti di Mitra, di Jembatan Mitra. Nah, nanti yang untuk di Jembatan Mitra, kami coba pakai menggunakan alat mengangkatinya. Jadi memang cuman di PGU di sana yang di Sungai Gampa itu juga nanti satu alat untuk mengangkat supaya lebih yang tertangkap di sana juga bisa diangkat dari itu sih. Jadi memang kami berharap mungkin ya, yang dulu mungkin ya tetangga juga membuat semacam penangkap lah ya, kira-kira untuk itu apa segala macam ini agar tidak terlalu banyak lagi yang sampai ke Kota Banjarmasin gitu. Suri Sudarmadiah berharap adanya partisipasi warga untuk turut serta menangani permasalahan ratik ini, salah satunya kada membuang ratik ke sungai.